tias peb lub teb chaws yuav tsum muaj tsov rog xwb thiaj li yuav tag. Tiam sis wb tus me tub twb yuav tau nyab lawm ne koj txiv. Yeej yog li koj hais. Txhov siab tiag tiag li. Me tub, hais txog qhov teeb meem no koj xav li cas xwb? Peb lub teb chaws yog ib lub teb chaws me, yog hais tias ua tsov ua rog ces peb lub teb chaws yeej yuav tsum swb xwb. Yog peb swb ces yuav ua rau peb cov niam txiv laj mej pej xeem muaj kev kub ntxhov. Hais txog tej teeb meem ntawm no ces kuv rov qab mus nrog kuv tus poj niam tham ua ntej tso nawb niam thiab txiv. Yog vim li cas tseem yuav mus nug poj niam thiab? Kuv txiv, koj hais li cas no? Tsis muaj dab tsi. Los, zaum no kuv yuav ua li cas thiaj li yuav zoo os koj niam? Kuv xav hais tias koj yuav tsum tau muab raws li cov lus txwv lawv tau cog tseg, txhawm rau qhov kom pej xeem tsis txog ntsib kev kub ntxhov. Tiam sis koj ne, kuv yeej tsis xav cia koj nyob ib leeg os koj niam. Kuv xav hais tias yog kuv tseem cia koj mus lawm thiab ntshe kuv yuav nco koj heev li os koj niam. Tiam sis kuv qhia rau koj paub hais tias kuv tsuas yog lam mus ua raws li cov lus cog. Kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav mus yuav poj niam kiag li. Hais txog li ntawm kuv tus kheej los kuv yeej ntseeg cov lus uas koj hais os koj txiv. Koj niam, koj mas yog ib tug neeg uas zoo tiag tiag li. Kuv thov ua koj tsaug ntau ntau nawb. Os, koj niam, kuv xav tawm lawm, ces kuv mam li mus hais cov tub txib kom tuaj pua ob tug mlom kom zoo li wb. Ces koj khaws tus mlom uas zoo li kuv tseg cia, ho kuv mam li nqa koj tus mlom nrog kuv mus ua ke rau tom lub teb chaws Cua Lus. Me koj niam, wb yuav tsum tau ua li kuv hais los ntawm no, thiaj li yuav daws tau wb txoj kev ua sib nco nawb. Me koj txiv. Koj niam, koj tsis txhob tu siab nawb, yog thaum twg kuv mus ua kuv txoj hauj lwm tag kuv yeej yuav tsum rov qab los nrog koj nyob xwb. Tom qab ntawd tub huab tais Xu Thas Laj tau mus rau hauv lub teb chaws Cua Lus, txhawm rau qhov mus yuav ntxhais huab tais Tshas Nthas Nas raws li cov lus cog tseg. Tiam sis tom qab uas ua tshoob nrog ntxhais huab tais Tshas Nthas Nas tag lawm, tub huab tais Xu Thas Laj tsuas yog xav txog Ub Thais Thes Vis tas li xwb. Me koj txiv, kuv muab khob dej tshuaj yeej ntawm no rau koj haus. Kuv tsis haus. Yog li ntawd koj txiv, kuv muab lub txiv ntawm no rau koj noj, koj sim noj mas nws qab heev li hos. Los kuv yeej tsis noj. Koj muaj dab tsi koj cia li mus ua, vim hais tias kuv xav nyob ib leeg xwb. No nws yog dab tsi tiag no? Wb twb sib yuav los tau ib hlis ntau no lawm, los koj yeej tsis muaj ib lo lus zoo yuav hais rau kuv li. Tsuas yog pom koj ces thiaj ntxub kuv tas li xwb. Koj yeej tsis hlub kuv kiag li. Ua cas yuav mus ntxim ntxub ua luaj li? He, koj na, yog koj yuav mus qhov twg no, cia li rov qab los tso. Kuv hais tias koj cia li rov qab los na ha. Koj sim ntsia kuv saib puas yog hais tias kuv tsis zoo nkauj, es tus huab tais thiaj li tsis quav ntsej txog kuv li. Ntxhais huab tais, tsis yog li koj hais, vim hais tias koj zoo nkauj cuag li niam nkauj ntsuab, ho koj lub cev los yag txias xwb. Qhov uas tus huab tais tsis quav ntsej koj yog vim hais tias txhua txhua lub sij hawm tus huab tais tsuas yog nco thiab xav ntsoov nws tus niam loj ib leeg nkaus xwb. Tsis tas li ntawd, nws tseem coj ib tug mlom zoo li nws tus niam loj tuaj nyob hauv vaj loog no thiab hos. Dab tsi no? Tus huab tais, yog vim li cas koj tseem ua tau li no rau kuv thiab? Kuv yeej tsis kam, kuv yeej tsis kam li. Ntxhais huab tais, koj tsis txhob chim chim li ko, koj yuav tsum tau ua siab tiav tiav koj thiaj li zoo nkauj. Koj cia li ua raws li kuv hais, nej cia li nqa tus mlom no coj mus pov lawm hauv hav dej thiab coj mus pov kom deb npaum li deb tau. Zaum no nws yeej yuav tsum pom xwb. Ua li ntxhais huab tais. Niam yau nws tau txib nws ob tug neeg mus nyiag tus mlom pluab zoo li Ub Thais Thes Vis coj mus pov tseg rau ib tug dej uas nws nyob deb heev li, vim nws xav hais tias no yog ib txoj hau kev uas ua rau tus huab tais tsis txhob nco txog nws tus niam loj lawm, es kom tig rov qab los hlub nws ib leeg xwb. Paub tsis paub? Kuv xav hais tias zaum no tus huab tais yuav tsum tig rov qab los hlub ntxhais huab tais xwb. Yog vim li cas kuv tus poj niam tus mlom pluab nws pawv rau qhov twg lawm? Yog leej twg muab nyiag mus lawm? Yog vim li cas me koj txiv yog muaj dab tsi na los? Nws yog koj ntag puas yog? Uas yog tus nyiag Ub Thais Thes Vis tus mlom pluab nqa mus lawm. Cia li muab rov qab rau kuv. Koj hais dab tsi no? Kuv yeej tsis paub txog qhov teeb meem uas koj hais ntawm ko li koj txiv, thiab kuv twb tseem yog tus uas los txog tom qab, kuv yuav ua li cas paub? Koj txiv, koj yuav tsum ntseeg kuv thiab, kuv yeej tsis paub. Niag ntsej muag, koj xav hais tias koj ua li no es kuv yuav tig rov qab los nyiam koj no los? Ntshe koj npau suav lawm xwb os. Txawm yuav yog li cas los kuv yeej yuav hlub kuv tus niam loj ib leeg kom mus tag kuv txoj sia. Koj txiv, koj yuav ua li no rau kuv tsis tau, vim hais tias kuv twb yog koj tus poj niam thiab. Rov qab los na ha. Thaum nws kawg txoj hau kev uas yuav ua rau tus huab tais tig los hlub nws, yog li ntawd nws thiaj li tau nrhiav lwm txoj hau kev yuav los mus rhuav tshem Ub Thais Thes Vis kom tau. Ua li cas kuv yuav mus ntxhov siab ua luaj li? Txawm hais tias coj niag mlom quav dev no coj mus pov tseg tag ntshe nws yuav hlub kuv. Tab sis tseem ua rau tus huab tais nco nej pog niam loj ntawm ob npaug lawm thiab, cas yuav ua rau kuv mob siab thiab ntxhov siab tag npaum li no. Ntxhais huab tais, koj yuav tsum tau ua siab txias txias tso. Kuv muaj ib lub tswv yim zoo uas yuav los qhia rau koj. Kuv xav tias koj yuav tsum nyiam xwb. Cia li hais los. Nws yog li no xwb ntxhais huab tais, kuv hnov zej zog txhua tus cas hais tias pog niam txiv laus tshaj lij kawg nkaus li. Wb hais kom koj mus ntiav Ub Thais Thevis tuaj. Ntxhais huab tais, niam tais thiab yawm txiv, yog hais tias nej mus ntiav dag tau Ub Thais Thevis coj los kaw rau vaj loog no, nej xav tau nyiaj txiag npaum li cas los kuv yeej muab tau tag nrho rau nej, tsuas yog nej ua kom tau txoj hauj lwm no rau kuv. Txhua yam kuv hais los no nej nkag siab zoo lawm puas yog? Niam tais thiab yawm